Hurian itu harta na adong di bagas joroon, dohot na mandohoti secara live streaming, masuk mahita di parminggota, tapuji matuhata sian buku ende nomor tolu ayat sada dohot ayat 2. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jongjong dihajongjongan ni habadionai, halak partangan na lidang dohot na ias roha, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham di hami, aidang tarbahen hami mambahen manang aha molosoho dongan nami. Dibaheni sa elehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, mari hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita sian buku ende 437 ayat sada.
Tangihon hamu ma patik ni bata ima patik pasapuluhon dohot lapatana. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lombuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Siuru pondo nasida mangaramoti nasa ugasan na. Akup ni dang jadi bola-bola ota par di hutan ni dongan jolma, manang naposona pe, siapoan do nasida, jala sidas dason mandapoton ulawan nahian. Atong rapanggido gogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tapuji matu atas yan buku ende nomor 162 ayat 1 dohot ayat 3. Tapa unduk be marohata diadopani amata debata, tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho, say marpangulahi ma roham midahami. Dibaheni say sesa masudedo sanami, dangadong nahu pangasaon hami dokon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupa ni anakmu do na hupangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang, jala apuli mahami, akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigay ma baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho ahu marhites yan aka dosam. Jala nunga dilojai ho ahu marhites yan aka hajahatonmu. Ahu tutu, au sandiri manelesei aka pangolosyum ala ni hadirioku. Jala dangbe hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Tabigema ende puji-pujian sian kor marturia.
Marende mahitasian buku ende pit 155 ayat sada. Hatani debata nagabe epistel di hari mingguon, imanatar surat di pesalmen 146 ayat sada satro di ayat 10 tajahama marsoring-soring. Haleluya, ale tondiku, puji ma Jahoba. Pujiku ma Jahoba salele au mangulu, saenggeho salele adong dopeau. Unang marhaposon hamu tuaka pangarajai, tu anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Luar sogo todinai, mulak maibana tu tanona, diari nasasui, pesan masude apa sakap nai. Martua mamanang ise na mambahen debatan si Jacob pangurupina, marpakarimon ibana di Jahoba debatatta. Topa langit dohot tanoon, dohot laut, rodi isi nasudena. Si ingak hasitongan rodi saleleng lelengna. Si patikos uhum tuaka na nirupa, si lehon si panganon tuaka na male, Jahoba makarhari aka na tarate. Jahoba patogon mata ini akan na mapitung. Jahoba bae akan na tuki. Jahoba makaholongi aka patigor. Jahoba mangaramoti halak na buro. Ibana margogoihon aka na sopot somarama somarina dohot aka na babalu. Jala dipalipe ianggo dalani aka parjahat. Jahoba doraja rodi saleleng-leleng na debatami alesion marsudut-sudut do haleluya. Ima saat na martua do aka na tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tabigema ende puji-pujian sian kor inahanda.
Marende mahita sian buku ende 738a ayat sada dohot ayat tolu. Taha tidakon maha porsyaotai, songo na hina tidakon ni dongata sa porsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pahumuan ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuak tubano toru dong ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso haturosani di sima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria ni hatopa ni halak Kristen akan abadia. Dohot di hasesa ni dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangulu dosa dagi ni halak no mate. Dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabike matikting di bagasan sa minggon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pasal 15 hon Dung Trinitatis 25 September 2022. Topik Minggu. Hadolaton Mardongan Sabam Niroha. Kosong sada Baptisan Kudus. Patupaondo diuriata Pandidion Nabadia tu akayanakon ni Huriata di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 di Parmingguan pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Jumat 30 September 2022 pukul 10.05 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian penatua wilayah, fotokopi akte nikah, do fotokopi akte lahir. 02.
mutasi pendeta. A. Sesuai SK Eporus nomor 437-PD/SK/08/2022 tanggal 19 Agustus 2022 memutuskan dan menetapkan Amang Pendeta Matiar Sitorus MTH, jabatan sekarang Pendeta Fungsional HKBP Pasar Minggu, menjadi pimpinan jemaat HKBP Marturia Pulau Gebang, Resort Ebenezer, Kanal Timur. B. Sesuai SK Eporus nomor 436-PDT/SK/08/2022 tanggal 19 Agustus 2022 memutuskan dan menetapkan Amang Pendeta Saur Pangihutan Pandapotan Sirait STH, jabatan sekarang pimpinan jemaat HKBP Ciganjur, Resort Srengseng Sawah, menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Pasar Minggu. C. Acara temu pisah sesuai surat preses nomor 469-D 8 Romawi DKI / 9 Romawi / 2022 diadakan Minggu 30 Oktober 2022 di ibadah pukul 10 WIB. 03. Pendaftaran CD periode 2022-2023. Pendaftaran Tunanaing Marguru Malua tu tahun persiajaran 2022-2023, Gereja membuka pendaftaran baru tahun 2022-2023 alani pinangido tu sude ruas Nanaing Dohot Marguru Malua asa mendaftar honma tu sekretaris Suria di kantor gereja. Laos dibuat ma surat pengantar sian situa wilayah Nabe Dohot fotokopi akte baptis 1 lembar. Perguruan direncanahon di awal bulan Oktober 2022. Jala pertemuan Parguru Malua Dohot Natoras Rabdo Pandita direncanahon di hari Kamis 29 September 2022 jam 10 sia 30 WIB di RSE HKBP Pasar Minggu. 04 Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang naman dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 30 September 2022 ima wilayah Sabdu Tolu. Asarentama ro tu gereja. Jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihutton pertangyangani di bagas tabe secara live streaming. Asariyama hita mandohoti pertangyangani. Jadwal pertangyang wilayah boy mata jaha di warta na adong di hita. 05 05.sada Dewan Kolonia. 05.sada Seksi Paropuan. Di hari Minggu Sadarion 25 September 2022, Seksi Paropuan HKBP Pasar Minggu lao do mangebati huria tu HKBP Parmingguan Marturia Rawadas Resort Pondok Kopi lao patu begehon. 05.sada.2 Seksi Remaja Pareheon Remaja 2022. Duksiduk Tiktingon tabikema sosialisasi siap panitia Parheheon Remaja. 05.sada.tolu Seksi AMA Rangkaian kegiatan Parheheon AMA. Duksidung Tiktingon tabikema sosialisasi siap panitia Parheheon AMA. 05.sada.4 Seksi Naposobulung Rangkaian kegiatan Parheheon Naposobulung. Duksiduk Tiktingon tabigema sosialisasi siap panitia Parheheon Naposobulung.
05.2 Dewan Marturia. Seksi sending. Seksi sending neng Patupaon 2 bersama IMA. Hari tanggal Senin 26 September 2022. Waktu jam 19.30 sampai selesai. Namar bagas. Tikting paduahon. Naing manjalo pasu pabergasom ma Geodi Timoti Panggabian SDS, anak ni Amata Insinyur Managam Demak Panggabian, tubuh ni Inata Insinyur Heni Rintar Ripwatni, Guru Sirait, alamat Jalan Warung Sila nomor 10 Sada, RT 02 RW 05, wilayah 10 Tolu. Ruasnya KWP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dot Orowana, Gemala Rebeka Uli Yani, Guru Tapu Bolon SH, Guru Niamata, Timbul Tapu Bolon SE, Tubuh di Inata, Dr. Anda, Pionita Lukitari, A. Romauli, Guru Hutagaul. Alamat Jalan Hangleki 2, nomor 70 Tolu, Kelurahan Gunung, Kecamatan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Ruasni GPIB Evata, Jakarta. Pamasu-masuan Patupaon di hari Sabtu, Sada Oktober 2022, pukul siawib di GPIB Evata, Jakarta. Jemaat pindah. Di hari Minggu Sadarion 25 September 2022, nungga pindah. Keluarga Insinyur Tagor Vendleri Sitanggang do Sada Danak, alamat Komplek Depnaker nomor 12, Jalan Empang 3, Pasar Minggu, Jalan Raya Pejaten Kapling 3, Pasar Minggu, wilayah 5, pindah tua KWP Serpong, Resort Serpong. Danak Nasorang. Di bahasa-bahasa Tuhata dosa danak guru di hari Rabu 20 Juli 2022 di keluarga Ronald Parurian Sinaga Inata Priska Emiliana Guru Panjaitan. Alamat Kebagusan Kecil nomor 25 RT 09 RW 03 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu, masuk wilayah Tulu. Ipas do danaki songoni nang natorasna. Tikting na sudinanahon doho parhepeko di huriata boi mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan samingguan. Ule kami ma waktu tu seksi remaja, seksi ama, do seksi napo sebulung. Shalom, Horas, selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang saya hormati Amang Pendeta Adventus Tambun, Amang dan Inang Parhalado, Amang dan Inang orang tua kami, serta rekan-rekan remaja yang kami kasihi. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus, di mana atas berkat dan penyertaannya sajalah kita dapat mengikuti ibadah pada siang hari ini, baik secara langsung di gereja maupun melalui live streaming. Perkenalkan, saya Yemima Hotmamora Panjaitan, mewakili Panitia Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun 2022, akan menyampaikan informasi terkait rangkaian kegiatan Parheheon Remaja tahun ini. Kami mengambil tema Restore Our Spirit yang diambil dari Ratapan 5 ayat 21 dengan subtema melalui rangkaian kegiatan Parheheon Remaja kiranya dapat merangkul dan memulihkan kembali semangat pelayanan remaja HKBP Pasar Minggu. Parheheon Remaja HKBP Pasar Minggu tahun ini terdiri dari beberapa kegiatan. Yang pertama yaitu workshop yang mengambil topik mengenai pengenalan diri dan kenakalan remaja. Materi akan disampaikan oleh Amang Pendeta Dr. Frankie Napitupulo.
Yang kedua, ada kesehatian sebagai acara pelepasan anggota remaja yang sudah beranjak memasuki Naposobulung tahun ini, dan penyambutan adik-adik sekolah minggu ke remaja yang sekarang sudah duduk di bangku kelas 1 SMP. Dengan ini, kami mengundang abang dan kakak remaja yang baru saja masuk menjadi anggota Naposobulung untuk turut serta dalam kegiatan ini. Acara workshop dan kesehatian akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 8 Oktober tahun 2022 sampai hari Minggu, tanggal 9 Oktober tahun 2022 di Villa Mawar, Jalan Bumi Citeko, nomor 18, Bogor. Yang terakhir, ada Puncak Parheheon yang akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 16 Oktober tahun 2022, pukul 1 siang sampai dengan selesai. Acara ini akan diselenggarakan secara offline di Gereja HKBP Pasar Minggu dan disiarkan secara live streaming. Dengan rangkaian acara ibadah minggu dan perayaan yang terdiri dari persembahan pujian, pembagian hadiah, dan lain-lain. Bagi teman-teman remaja yang ingin mengikuti acara workshop dan kesehatian, dapat segera mendaftarkan diri dengan mengisi Google Form atau menghubungi contact person yang tertera dalam warta jemaat. Demikianlah rangkaian Parheheon kami. Kami sangat mengharapkan dukungan amang, inang, orang tua, serta partisipasi dari seluruh anggota remaja HKBP Pasar Minggu dalam kegiatan ini. Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih, Horas. Shalom, amang inang. Nau parsangapi hami, amang Pendeta Adventus Tambun. Nau parsangapi hami, amang inang Parhalado ni Huriata. Nau parsangapi hami, amang inang Sudir Ruas ni Huriata. Nang soni remaja dok Naposobulung, nau aulongi hami. Jongjong hami dison sebagai perwakilan panitia Parheheon nama, dot kesehatan nama tahun 2022. Marap manjai tamang inang di tikting naung di Jahaon Parahadut Tanaking, jalan naung di Tangata, bahwa ibagasan tahun 2022 on, tapa masa do Parheheon ama dong vakum selama 2 tahun selama pandemik, temana sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan, Filipi 2:2. Jala satu lobdon dohot tema kesehatian, nasian HKBP Hatopan. Jala subtemana, sungguh alangkah indahnya apabila saudara duduk bersama dengan rukun dan berbuat baik dan tekun berdoa dalam kasih Yesus Kristus yang hidup. Amang inang dak pulau jauh kami be sude rangkaian acara adong 9 di tikting, alai mungkin sawatik adong revisi amang naneksi pasaton nami di nomor 4 sebelumnya 22 Oktober pertandingan catur antar wilayah adong perubahan gabi 20 sia Oktober, kemudian malam kesitean ama sian 20 sia sampai 30 Oktober berubah dimajukan 1 minggu karena ada tadi acara pelepasan abang Pendeta Matiar Sitorus menjadi 22 sampai dengan 23 Oktober. Jala terakhir di acara nomor 2 donor darah, tadinya kita rencanakan 9 Oktober, amang inang berubah menjadi 12 November karena memang slot dari PMI hanya tanggal itu yang ada. Jala penegasan sawatika mangina mengenai donor darah ini berlaku untuk semua jemaat, bukan hanya jemaat ama, ya, termasuk juga jemaat yang ada di lingkungan gereja kita. Jadi amang inang berharap kami sebagai panitia asa Rap Mahita sudah mendukung acara on. Menurut statistik Nihuria 1.100 kakak kita
di Huria Pasar Minggu dengan jumlah ama sekitar 900 jiwa. Molo wetok kami amang olan 200 dopen aktif di sude kegiatan penguan kor naksongoni aka kegiatan kita lain na dong Huria nami. Jadi harap roha nami di terutama dongan nama na 700 nae rap mahita mengula di Hureo namang asa boy hita gabe uluan di keluarga ta songon adong ujaho kami sotik di ulangan onom pitu tiki rapot tami panitia di pasingot penasihat nami amang Prof Taralan mengenai peranan ama di hita sebagian onom ayat onom sampai pitu ujaho maiso namang apa yang kuperintahkan kepadamu pada hari ini haruslah engkau perhatikan, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau duduk di rumahmu, apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Urasa ima tugas tamang sebagai kepala rumah tangga ama di Huria tadang sondi di keluarga rak maita mendukung acaraon demi kemuliaan nama Tuhan. Mau lihat Horas. Shalom, Horas, selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang saya hormati, Amang Pendeta Adventus Tambun STH, Amang dan Inang Parhalado, dan Amang Inang orang tua kami, serta teman-teman Aposo Bulung yang saya kasihi baik yang mengikuti ibadah secara langsung di dalam gereja maupun yang mengikuti ibadah secara live streaming. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena berkatnya kita dapat berkumpul, memuji, dan memuliakan namanya pada ibadah siang hari ini. Perkenalkan, saya Triksi Luvena Turnip, perwakilan dari Panitia Parheheon, Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu tahun 2022. Amang Inang, izinkan saya untuk menginformasikan terkait acara Parheheon Naposo Bulung HKBP 2022. Kami dari Seksi Naposo Bulung akan melaksanakan acara Praparheheon dan ibadah Puncak Parheheon. Adapun tema dan subtema yang akan diusung, dengan tema kami terambil dari Roma 12 ayat 11, yaitu Keep the Fire of Prayer, dengan subtema adalah melalui pertolongan Roh Kudus, Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu dapat menjaga api Tuhan dengan pelayanan dan menjalani hidup dengan penuh tanggung jawab. Adapun beberapa rangkaian acara yang akan dilaksanakan Parheheon Naposo Bulung, yang pertama yaitu Praparheheon A Day with Naposo Bulung, yang akan dilaksanakan pada Sabtu 1 Oktober 2022 pukul 7 sampai dengan 5 sore. Lokasi kegiatan di Rumah Inang Sintuahani, Boru Hutagalung, Jalan Sarjana, RT 11, RW 9, nomor 4, Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Acara Praparheheon ini memiliki konsep ibadah youth worship dengan interaksi antara Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu. Interaksi ini akan dilengkapi kembali dalam kesehatian bersama melalui beberapa permainan atau games yang diselenggarakan oleh panitia. Yang kedua, ada ibadah Puncak Parheheon Keep the Fire of Prayer yang akan dilaksanakan pada hari Minggu 9 Oktober 2022 pukul 6 sore sampai dengan selesai. Lokasi di Gereja HKBP Pasar Minggu. Ibadah puncak ini dengan konsep budaya Batak di setiap rangkaian ibadahnya diperkenalkan mulai dari penerima tamu, penari, kor, serta pujian lainnya yang akan ditampilkan oleh Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu. Persembahan pujian serta rapak gondang juga akan menjadi penampilan di akhir ibadah sebagai bentuk pengenalan budaya Batak pada lingkungan Naposo Bulung. Sebagai tambahan informasi, pada acara Praparheheon yang pertama kepada seluruh Naposo Bulung untuk mendaftarkan diri melalui link Google Form yang telah di-share oleh panitia ke grup Naposo Bulung. Yang kedua, kepada seluruh teman-teman Naposo Bulung dalam acara Praparheheon dan Puncak Parheheon kita menggunakan deskot. Untuk Praparheheonnya sendiri kita menggunakan deskot hitam. Kemudian untuk di Puncak Parheheon, perempuan menggunakan dress atau blouse baby blue, laki-laki menggunakan kemeja abu-abu. Untuk informasi lebih lanjut dapat dipantau melalui grup Naposo Bulung atau stay di media sosial Instagram Naposo Bulung, serta dapat menghubungi panitia Erikson Siahaan 0813 8786 1654 atau Triksi Turnip 0813 8778 3262.
Dengan ini, kami memohon kepada teman-teman Aposo Bulung untuk segera mendaftarkan diri dan turut serta hadir pada 2 rangkaian kegiatan Parahyangan tersebut. Mari kita melayani dan menyalakan api Tuhan bersama di perpayahan kita. Demikian sosialisasi dari kami. Atas dukungan dan perhatiannya, saya ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas. Tabegema ende puji-pujian sian korna Aposo Bulung.
Marene mahita sen buku ende 226 et sada nomor tujuh na puhut pengupelean. Tuhan ayat 1. Ayat 2. Engkau Tuhan
Saudara martanya kita. Dame nasmurung sia saluhut naroha ima namaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Damang do dainang hatani tu hata na taripar di parminggota di apala obason ima na tarsurat sian surat parjulu na tinongos ni Apostel Paulus tu si Timotius bidu onom mamukamai sian ayat onom rodi ayat sia ujahama dihita salutna sonom ma didok hatani debata uli ni roha nasabam pangomoang gudang do tutu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha aidang adong tarbuat tuhas sianganon jeladang tarbuan hita agiaha lau luar alai molo adong dihita si panganon dohot parabiton tahasabapon mai ia akka nanaing gabi mamora madabudo tu bagasan pangucunan do sabil do tulan hai sabon hauton akka namangago namangalonokon colmai tu bagasa jea dohot hamaguan ido sahana. Damang do dainang akadongan na niholongan di bagasan Kristus. Didok di bagasan trupuk tao senarion mahiti topik ta ima hadaulaton mardongan sabam niroha. Alani damang do dainang molo taparwaho ta di jamata sonarion mate. Nunga macai gudang todi ni jamanon na merasuki ngolu ni hita hajol mau. Begitu banyak macam jenis cara beragam cara yaitu roh-roh dunia ini yang ingin merasuki kehidupan kita manusia, terlebih kehidupan kita sebagai pengikut Kristus. Tarlubobi mata parahod damang do denang di jamata sonarion molotaida di hamokuson do mokus ima nasai jot na merasuki di tonga-tonga ni nguluta tamak atau ketamakan keserakahan omma museng istilah na asing na merasuki ngulu ni hita tarlubumi ma akahita halak na porsia di bagasan Kristus. Alani damang do dainang moloy to dion nakin na hugarion porsia mahita mang do taminang dakya to dion merasa cukup dala dakya to dion tidak pernah merasa puas jala to tongdon to dion nakidudokon dang na merasa cukup nunga adong sada naing mania dua nunga adong dua naing ma adong tolu nunga adong tolu naing ma adong opat sodi masa terus narupani molo todi ni jamanodo na merasuki parngoluata tarlubobi ma akana porsia contohna mamuseng amang dok dainang sarana nung adong kola naing manian adong livina nung adong nia fortuna naing manian adong si fortuna nung adong si Mercedes naing mamuseng adong si Alpaton dot akka jenis mobil na asing nung adong haumana na sa topik naing mamuseng adong dua topik ujung na sahat na museng na martobak-tobak.
Ala ni damang do dainang nagsongoni akadongan sa porsiyaw di bagas Kristus. Atik buhati damang do dainang kita makan manang hamukusonon, manang keserakanon, dang hola di artabe. Memang sonaryo dang hola di artabe taringot tu hamukuson. Dahil dang hola si manganon bedoon di hamukuson manang kesemarakan. Alay nung besahat merasuki satu ngolu na asing ate. Nunga satu ngolu na asing. Isarana mang dot tawinang. Alay jatagay mahon nate dohono nate. Ya donian dibigi man sada ama madok sono. Adik pe niyan padokan niya taon. Olan gay dom masari taon taringot tuaha. Taringot tu na mangoli. Doho tu na marhamuliat. Alay naing dohonon nami adong ma ikatan nate didok ma sonon kadang dioray atong mangori din na ibana do ay siya do mangalagay mangorui di dokon ako manabay dakya dioray din na ibana terlepas amang do taminang motif niya mangon na madoksoning na pasti tarida amang do taminang tidak di sidang adong ketidakpuasan ni jolma. Dan adong ketidakpuasan ni hita jolma mandok songoni. Dina adong nuaing di ibadah. Dan puas dope pakilaranna dinaung adong di ibadah. Say tong dope say namar nahurang. Kalau ni damang dok dehinang di zaman tasonarion, di zaman serba modernon nate. Sepertinya orang sengaja dibuat merasa kurang nate. Di zaman kita sekarang ini yang penuh dengan kecanggihan. Dohonon juga 1 4G kita, manang adong 1 4 5 nate, 4 6 nate. Di zaman kita sekarang ini membuat kita manusia ini sekarang ini sengaja dibuat merasa kurang. Naing om musing. Nunga dapoton, ba naing mamusing dapotan nate. Yu tahyamang do taminang. Nunga dapoton, ba naing madapotan. Gabe songon nadionani ate amang ate. Ya do tayo mo kainan namin marunan di kutata. Mulak kamu ate pasti do ya mo marunan ate. Contoh na majo di hutan namin. Alana hutan namin parunan namin di porsiado. Alana parsiung do kami manang parpitulu perlu belu ate. Jadi di harabu do ate. Molo maruna kita mang do taminang nakin ujungna nakin udah ko kami naing ma dituron. Saat itu tuh parunan diberi naing ma dituron. Diberi museng di sebulan. Ba naing ma dituor museng. Saya songoni masa terus nak. Lagi molo lao molo di onani ate. Ay somma pardikian. Aka dike sian laut. Ate baru dike kalgulamo. Do kateri ya kan. Baru masuk ma tua ka Permian. Baru masuk mamuseng tua ka pahean ate. Di dalam ni masude. Di berengan banang itu on. Lau tu sambuseng banang itu on. So lima saterusna damang dainang. Ujung na amang do tominang ba ujung darang di boto be mulak sian onani. Ya do hamu tahe makilala soni. Amang inang tarlubo biak kaina ma. Ya do hamu marunan do hono soni. Tu parunanan ujungnya dang di bote mulak ate ala ni lalap mamereng ate ala lalap mamereng gawe muruk maha amat tadi jauh ala ngapai mau main jauh muruk ma amat tadi jauh ala palileku mulak sianona jidok amat taima ada saya marua do hodionani inang nigeleku ay marua no hupuang dionani nina amatay ujungna romay natay mangalusi asit uluku amang ina nina ibana buasa ci ulum ina matau ay sihat do nakiko lahu tuonan nina matay
ujungnya mula ko asi uluku asa mabahen hasit uluku naik sudihu tuo ninna mamangalusi amang dotai menang Roma matai mandokot tuda tuinatai naning dikalekku so ditadaho dirim eso ala gudang ni hepengmu dibuatku tuh nani sahira namora hopang ninna rupani songoni murni amatai ala ni damang do dainang di bagasan Kristus olo do gabi hasit ulu ni halak inata nang hita jolma sanarion molo lao song kita tuh nani molo diakka kota-kota hita jolma di kota Tasonarion nate Jakarta nate di kota-kota besaron gabi aci ulu molo lau hita tu mola te manang tu pasar soalaya nate ya do hamu pakilala soni amang ujungna hea do hau soni alani aci uluku ulu do gabi sa Sonarion di Togion inata eta tu molin adang ulo aci uluku dang nama mereng barang-barangi ate dang nama mereng aci do naik si berego di soniku do alana bawa apa par disa iba buang irana so masuk akal lu do pe molo masuk tu mall alani do mang do tainang olo do hita gabe asit dulu molo lau laki dulu ko kami tu mall manak tu pasar swalai dang holan inata be na olo songon na acin alai nunga do takai tamat de itu teh ya kamang jujur ita molo idokon akai nata itaina do aci baben aci uluta amang gudang magese kan onting gitu kayak itu teh emang itu udah dalam gudang magese kan itu teh jujur kita alani emang do tamen langsung ni akayana kota pesoni lo alania nakido lokon dunia ini hira mabaik kita merasa kurang terus kurang ai dibereng pakaian na songonon naing mapakaian na songonan dibereng adong didongan na songonon naing masong adong di ibana na songoni na didongani jadi jojo do jolmaon amang do tominang jadi jojo do hita jolma dang didirita sediri behita mangulu banyak kita hidup bukan seperti hidup kita sendiri tetapi apa hidup orang lain gabe ngolu di jolma ma nakidi dokon gabe jojodo ngolu di jolma nama ditampilo di bana di bagasan dirina nampe dang cocok ipaksaon itu tahe dipakai natai apa yang baga dodo hodon pas ibana tu pahian nai tu badan nai alai ala di bereng baga ina alai lau mai mana pakai mana musik sarupa dia te molo pakai baju narara molo nabi rok kalak ngah pakai nabi nama rara waduh bereng dak cocok adong dongan niba kulit nana botar baju narara begak bereng kan itu amang kan coba mau pakaian nabi rongau paman nabi rong pakai narara na merah na waduh natar pak leup na mau sudin kalau ini amang do deindang di bagas Kristus iman akin dipaksa dipaksa dirinya sendiri holan naik tampil naik mati gaya gudang sering kita te mabege te oi mamang mati mangalang mak itu teh sering kita bege itu teh mang itu dah da gudang songoni da kamon toi mamang unang mah dalu mangalang mati mangalang ida sonario daw unang to malu masih to mamang mati alani gaya alani gaya damang do dehinang alani damang do inak kini dokot dipaksa namai dipakai asa unang talu ibana siat dongan nai jadi olo ma pabalgahu yesoi pageleku manang gabe pasop itu nang penting gaya nah tapi salah petaho nah penting gaya ini mana dipakai halak badakon naing may pakai bana badakan sotung to disongoni amang do tominang nunga manggonggomi hita nuai
Ala ni damang dok deng hati-hati mahita. Iya soyo nunga sanga songgop tu hita ima todi nasongoni totu molo nunga songgop hato ma tapalao sia dirita todi songoni. Ala ni damang dok dehinang molo taida ma akka amang dok taminang ima iklan sinuai ngono. Molo taparahod do akailan, semua iklan itu bertujuan agar kita merasa tidak pernah cukup dengan apa yang telah kita miliki. Itunya iklan. Itu tujuan iklan. Dibuat suatu iklan supaya kita melihat kehidupan kita ini merasa tidak cukup dengan apa yang kita tidak miliki, apa yang kita miliki. Sepertinya desain iklan itu seperti itu. Supaya kita manusia kita sekarang ini jangan merasa puas. Jangan pernah langsung merasa puas, merasa cukup dengan apa yang kita miliki. Misalnya punya wajah cantik, punya wajah cantik itu belum cukup. Mulaha jika kulitnya masih belum putih seperti bengkuang. Itu dah. Dan kita ka nabosong majo hudok kami Bibereng bega uli rupana alai dang si kopi moloso botar ima bohina. Punya badan yang bagus itu belum cukup jika tingginya belum bisa nyangkok di pintu. Do punya badan bagus alai dohonon dang cukup di bona dang bagagi. Akhirnya adong masa ada produk nah hatop mabait tibo. Hola diinum pito hatop tibo. Alai hola di iklan dui masa. Dang dihitai diklan itu masa. Ay ternyata hola diinum nakin dang adong na berubah. Tong do songoni ujung na gudang bahita jelmaun gabiaha korban iklan. Banyak kita ini menjadi korban iklan. Atong molosongoni damang dot dehinang. Dia ma gabe siula nota. Song dia mahita mangalo jala bersikap di zaman tasonario. Di zaman na serba konsumtif, jala zaman na serba hedonismeon. Zaman yang serba modernon, kecanggihanon. Marguru tutur pohon jami tata sonarion damang dok deinang. Totu salah satu kiat menghindari roh materialistis, roh konsumtif dan roh hedonisme adalah dengan cara mencukupkan diri dengan yang ada. Mencukupkan diri dengan yang ada. Jadi molo didok hedonisme, yaitu ajaran atau pandangan bahwa kesenangan atau kenikmatan itu merupakan tujuan hidup. Hola tujuan hidup ngoluna hola hasonangan kesenangan. Jadi lahu manggoi kenikmatan ini dohot kesenangan ini diulah kacol mado senarion manang HP. Nah HP diulah mah. Nah penting itu nakin hasal mah sonang ngoluna. Alani damang do dehinang. Diajari dohita marite turpukon mencukupkan diri dengan yang ada. Maka sabab pon na adong lapatan na tahasabab pon mana adongi masa ada siulanota. Hasabab pon na adongi molo judul di buku ta di bibil tahun nakin di dokon ima ulido rohana sabam. Ulido rohana sabam. Jala takasto di dok di ayat 2 amang dota bilang asal ada makanan dan pakaian cukuplah. Molo adong dihita si pangano do parabiton tahasabab pemai. Totu damang do dehinang ini tidak berarti bahwa kita tidak boleh berusaha untuk mempunyai lebih dari itu, bukan. Dang na dilarang kita lo bisa ni adong dihita. Yang dikecam oleh Rasul Paulus dalam nats ini adalah jika kita sebagai pengikut Kristus, jika kita orang Kristen yang tidak pernah bersyukur apa yang ada di dalam diri kita. Inilah yang dikritik oleh
Paulus. Jika orang Kristen itu hanya meratapi yang dia tidak punyai, ada guna kita hak Kristenon meratapi naso di ibana. Ujung nama ijoloni pitui, dijoloni pitu jabunai, ijolonai. Saya dibereng-bereng majol mana lewat ibadah. Ya ratapi terus, ujung nah marsai. Kan dibereng-bereng mak lewat ima mobil pickup nambah buan motor, tu jabuni amat tadi sih puangan ina. Ira tapi lewat mamuseng nama buat kulkas pitu tolu pitu obat pitu, saya pergi pitu pitu. Ibereng museng tu jabuni natan ision ina. Ira tapi na so miliknya banyak kok kita mang. Nah gudang saya nih kita senario. Hidup bahan nagabe kita dan mampu kita makasabapon mencukupkan diri. Alanya nakin itu nakin doko kami. Kita hanya nakin doko meratapi naso ugasata baik kok kita mah. Naso ugasata taratapi agu acik na yete amang data binang. Allah ni damang do de nang ido nakin doko kami. Lapatan na makasabapon na adongi. Hasabab pembandadongi, cukupkanlah dirimu dalam segala hal. Merasa cukup dulu. Bersyukur dulu dengan apa yang ada pada kita. Baru dari situ kita berusaha untuk memperoleh lebih banyak lagi. Omma diajari di batahita. Hasabab pojona otigi. Hasabab pojona dihoi. Mana so dia pe. Na dilewat debata asabab pemaut omma dalat tamang do tawinang mandok boliate bersyukur dan inilah usaha kita jalan kita untuk memperoleh lagi lebih banyak. Alana bongolo toy itu harus kita peroleh alai dang dapat kita ujung na oleh kecewa. Itu karena diajari kita perjolo nadongi di kita tasabab pon dungi mardal noti otik. Alana molodak tah sabab poni dung nakok kita musik apek tormedebu ay si maborat na ita. Itu makana diajari dari pokot kita hasabab pojona otikina. Alani damang dot dainang di bagasi Kristus dang na diorai kita memiliki lebih banyak tidak. Pada saat ini mungkin kita sudah diberikan oleh Tuhan begitu banyak. Dang na diorai amang dot taminang. Itu bukan dang diorai. Dang na diorai hita mamora daw. Sotong idoko kamu amang do taminang hebat dita batabun didoko mamora salah do ina daw. Dang na dilagay hita mamora te. Alana songon didok ni upasa do manang upama ay do beda no upasa do upama teh amang. Atara mora do ibana poson. Molo upama tujuh sad do teh. Alay songon may dok ate. Si bora may guguk jutul may sahotik mamora hita lut. Alay sumur mau saotik. Alani damang dodenang yang dikecam itu adalah jika ada rasa syukur dan ada rohana mandok mauliate. Odona dikejam. Ini yang diingatkan oleh Rasul Paulus. Jika tidak ada rasa syukur dan ada rohana mandok mauliate. Ima na parjolo amang. Nanaing siulah nota asabu hita pambolokon roha todi na kenikmatan dunia. Napa duahon damang dot dainang totu napa duahon siulah nota ima buado manghempang akatodi na tadok na digijangin nakin. Ima bagaimana kita merubah gaya hidup kita sekarang ini? Kita harus bisa merubah gaya hidup kita. Unang atong mati alani gaya. Song padok ni halak nati. Mati petaho na penting gaya. Mati petaho na penting mangalang na dabu-dabu. Na gudang sonaryo. Song ni prinsip na ade. Ay molo nung adok song ni badilian na may. Nakpakirimon. Ay beda dia ti amang ti. Beda. Hei ulah pedilian namai, dak pagkirimon. Ito mamang, buah apa benon, ngasong oni be jeber ni be ina, ngasong oni be nasib ni ba, toy mak daripada dang moy mangalang, dialang mak ina.
Itu hormat. Itu hormat abah penting sampai mau marutang ina deh, sampai marutang do. Ala ni do di hita damang do nang di paingot akan ada tua-tua dah hita ada tua-tua di akan ada tua-tua teh hita ada julu do honon teh terlubo bima di nama ngulahon akka adat teh. Sonari do honon di hita songon halak Kristen terlubo bi hata di tuhatta. Boy dak salah hita mangulahon adat teh. Alai undang kita mangulaun adat nasa tolak ni gogot tambah tahu lah. Udah sampai mau utang akka parata. Un gusto nguni. Asa di bereng halakan nasa ngak mina. Abek satu keturunan dua generasi mau utang. Om malah ni gaya enak ini dah. Ala ni dah mang do inang akin. Bagaimana ti? Udang masoni amang do tinang. Mari kita rubah gaya hidup kita itu. Apa yang mau kita rubah yaitu mencukupkan diri kita, bersyukur apa yang ada kita miliki pada saat ini. Napa toluhon damang do deinang nang sidohonon itu pukot tu hita ima tabedahom ma nadia do keinginan jalan nadia do kebutuhan. Beda do keinginan, beda do kebutuhan. Asa taboto. Iya kebutuhan ini dah ada batasnya. Molo makatai tak kebutuhan, dah ada batasnya. Molo di makatai kebutuhan ada batas nak hidup kami. Kebutuhan non ada batas, ada dosisnya, ada takarannya. Ala yang go keinginan manang hagiot, dah ada batasnya. Itu dah. Molo kebutuhan kita, contoh nama mangak kita. Aduh nggak batas tatai, ala kebutuhan. Aduh. Alai keinginan, tidak ada itu batasnya. Nunga adongon, naing ma adongan, ima nak kini dokok keinginan. Om mahagiot damang dot dehinang. Songon na minum tua gido amang dot taminang. Alai setabi majote, tergai majo saotik ate. Songon na minum tua kido, dang diorai hita minum tuak sagalas ade. Ulo do kalau minum tuak sagalas itu asa mago gula di gulain na. Apalagi parak ngai inumin nate. Gabi obat ni gula do tahe dokon parak ngai. Ni to nai nakkan. Gabi obat ni gula di na. Tak salai. Alai na gabi dioreha. Gabi si sobor tuak din. Bama masubur, waktu itu masubur kan, molo mangalion horbo lau minum ahidokon subur subur. Molo idokon subur bati nasa eber 2 eber 3 eber mai. Gudang na, molo masubur dero. Nata inom imanakin, anggo sagalas do dang adong persoalan. Na dioraya ma, ba molo ta inom saja regen. Jangankan tua ati amang ati. Mulu tainum sonarion dohonon ngelipe tainum saja regen langsung baulo do mirdok kita ati. Alana ima adong batasna. Ima nakin duduk kami amang dotomina. Harus kita pisahkan dulu mana kebutuhan, mana keinginan kita. Jangan lebih kuat keinginan, tapi kebutuhanlah yang harus kuat di dalam kehidupan kita. Nah paupaton namang siulono taima tabahem magaris batas antara kebutuhan dengan kebutuhan orang lain. Ikut tabahe do batas antara kebutuhan tersendiri do kebutuhan orang lain. Ikut jelas don antara kebutuhan diri sendiri dengan kebutuhan orang lain. Aida dari jojot namang do inang terbalikon. Nagabe kebutuhan ni halak do nagabe taguhi diderita. Nagabe kebutuhan ni halak do nagabe jojot taguhi diderita. Dan nagabe kebutuhan ni hita. Itu bahan gabe dan gabe merasa cukup kita. Na diri ni halak go dibereng. Anggo diri ni halakan mungkin nalana dong bui bani mana. Ba dang cukup dope ba itabai musik diri ni mana tu dirita. Ba molo mah. Mago mahita. Allah ni damang do inang di bagas Kristus idoakin dang nagabe kebutuhan ta natagohi
alani kebutuhan tama amang parjolo natagoi na palimahon na parpudi jadilah diri sendiri idoi dokter Pukto jadilah sendiri unang tiru halak bolosoni ibaen ya ibana mai idoi ibana mai hop mahita didirita ido di doktu hata molo hop ma didirita hita molo hop mahita didirita boy hita merasa mencukupkan diri disima hita boy maka sebab penadong di hita disima hita boy marlas ni roha margugu mahita mang dota minang di pargugu tu hata mahita marhite todi perbadia amen martang yang mahita mulai tema diho ali Tuhan di hatam naung hubigi hami dia pala tikion na paingoton di hami ali Tuhan asa di bagasan hasabam ni rohami maka mulai tion nadong di hami ali Tuhan ai ditiki na maka sebom ni rohaido jepak kami ali Tuhan akah las ni roha alani pasu-pasu ma hatam naung hubigi hami jala suaton mai di bagasan rohanami asa di parbuehon hatami di tonga-tonga ni ngulu nami parbuye na dinggan jala parbuye na tonggi di ngulu nami jala boy hami marulupolup jala maralas ni roha poso hanami ali Tuhan tuhodo pasatot nami daging dohot todi nami nang salhuna karuas ni huriam sian wilayah sada satu wilayah 10 pitu pos rohanami tuhodo pasatot nami daging dohot todi nasida sian nama me satu na tua ali Tuhan uwoto hami tung macai gudang do ali Tuhan akka nabi nulus ni akka wasmon regam ni akka parukilon alai homa ali Tuhan nagabe dijulo ni nasida asa homa ali Tuhan nagabe ihuton na lakam ali Tuhan nagabe di ihuton nasida maka lakahon asa disima ali Tuhan gabe margugo nasida na tapi di bagasan akka parukilon di na mga dopi akka pardalan ng uluna tarlu bobi ma di hamamasa ni sonarya matami sonaryo ali Tuhan moliate ma nunga tung dengganian jalan nunga tung lebak kami alani akka pandemi COVID-19 alai di pakoni namasa ni pandemi COVID-19 ragam do ali Tuhan gabe mahiu tarlubobi ma di akka perekonomian di tonga-tonga ni ruas ni uriami alai bos marwanami ali Tuhan leono mudo na sidah gogodo tarlubobi ma pakirimon na mangolo jala ajari nasida maka sabab pon na adongi jumolo asa ditikin na maka sabab pon na adongi di ibana disima li Tuhan leno mugugo tu nasida la mga lului akapasu-pasum dope tujuloan narion tabani pasu-pasu naong di calon ni akarwas ni uriam di tonga-tonga ni ngoluna naksoni pasatami ma akarwas ni uriam natongo di bagas nakaparsahiton molopi ali Tuhan parsahiton nunga manonggopi di pardagi nasida lobi martahun-tahun nang dia pala tikon na pihak di rumah sakit nang di bagas nasida pe os rohanahmi tuhodo pasatot nami daging do to di nasida asima roham ali Tuhan pargogomu nasida asa unang di bagas padilian nasida alai di bagasat pakirimon na muli na sidang mangido totong pangrupion na sidai asa disima le Tuhan jupang hamalumon di pamatang di tonga-tonga ni ngoluna alani pasu-pasu aka ubat na pinangan na nang aka paramedis nang aka pengobatan na pinatupa ni aka ruas ni ram dalam mo may paritiam mo may laho mabloko sahit sian pamatang ni aka ruas ni uriami alani ali Tuhan satu kinay na mardobu sirang mahami jalan naing mulak kami siya tonga-tonga ni bagasmon maralas ni roh mami madjalo hatami jala bono nami mahatami ali Tuhan di tonga-tonga ni pargulumito ni ngula nami
la mangula akka ulon nami jala pasatami tu ragam ni akka ulon nami nang ragam ni akka bagas nami be di bagasan hai pasod do sonang suari buat atau ngomatang yang nami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martang ya kami Tuhan. Amin. Tahu tu di mamuseng mari dihita laos tapapu ma peliata.
tatangnya koma piliata tuadupani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibano gijang hodo harwani salhut silo leonadinggan do nasa ulibasa na mauludus. Upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsya kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni silih leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwagijang say pinarbadia magwar. Say Roma harajan mo se saut malomoni ruham di banotongon songon na di banwagijang. Lehom matuhami sedaryon hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa di dogan namar dosa tuhami. Unak kami togyon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jalahamuma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohanami dahamu. Di dopakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasroma damena tu todi munabi.